Je je nahi B.Ed puribar sai, ba jiguno master's degree, MA ho, M.Com ho, MSc ho, MSW ho, M.Tech ho, aro bonno mane onno bador bador je master's degree agon, se loge je ama B.Ed to eje, Bachelor's of Education, se ikkunu form ani nigille, ada tada ikkunu 14 tarik January doge agede, se bidiredi hamakkai guri registration goccho, mane mone gorongor extend guri dibak, hintu je se aje te no pare de ai, extend guri dibak na no dibak. Hintu aide guri registration goro, je je ejo no gore, especially honna nahi B.Ed puribogoi. Te aro se bara je tarar paper code agon homme ai, jegen ami derelok mane paper code to, mui jibe nahi dong MA bo, sibe ole CPOQ 11 elo. Te B.Ed to mui puri eleyongoi CPOQ 2 na 3 elode sokkene. Ejo song di sibe te mani puri eleyongoi di ai. Se code-tuno ekka sebadi ai, fill up gotte hitte ole mo sot te hi hoide mo somajje ela gele olabot. Tara code-to bul mistake guri fill up gocchonde di ai de. Te exam di no pan tara. Sini guri oyonne ai. Hete mui tomare link ani goda dim, sebe are sini goda check gocchogoi toledi. Te honna honna tomar somajje agon ho, sini manuccho relative jigun nahi B.Ed puribar san. Sigunore mane ibe share guriba de ai, tara hobor pan para. Hitte hole bekkune ole hobor no pan, hokke hi oi, te ekkena hobor pele ekka uccho oide ai bekkunottei. Senattei jibe je nahi arekko lagongor, je nahi masters guribar sai, ek noi ba B.Ed degree jar nahi guribar sai, te mane form fill up goccho, form nigille se mui toledi goda link ani dim, huo form fill up guriba, te aro mui subject course wise siniyo goda details ani dim ai de, te hamakkai guri seyo, te gome dale fill up goccho. Exam center sini gome dale fill up goccho, je je sot details age, documents lagibo sot balokkani, siniyo gome dale fill up guriba de ai, ekkan ekkan gurinei ai de.